Nkauj See zaj dab neeg tu siab heev, suav txij li hnub uas nws ntsib Tsim Meej, ces nkawd ob leeg txawm tau pib txoj kev hlub uas yog tsis ncaj ncees. Vim yog hais tias Nkauj See nws twb muaj tub Nuj Txeeg uas yog Nkauj See tus txiv. Nkauj See yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj. Thaum nws hnub nyoog muaj li 14 lub xyoos xwb, lub sij hawm ntawd ces Nuj Txeeg nws txawm nyiam rau Nkauj See, tab sis Nuj Txeeg nws yog ib tug tib neeg uas muaj hnub nyoog lawm, thiab tsis tas li ntawd los Nuj Txeeg nws twb muaj xya leej poj niam lawm thiab. Vim Nuj Txeeg nws yuav los poob rau tsev neeg uas muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj, ces Nuj Txeeg nws thiaj li ua txhua txhua yam ywj nws lub siab xwb. Lub sij hawm thaum uas Nuj Txeeg nws tau nyiam rau Nkauj See, Nuj Txeeg nws kuj yog hais tias nws kuj tau ua ib puas tsav yam los yeej yuav tsis tau Nkauj See lub siab li, vim Nkauj See nws yeej tsis nyiam Nuj Txeeg. Tab sis Nuj Txeeg ces nws yeej soj rawv thiab raws nraim Nkauj See rau ub rau no xwb. Lub sij hawm ntawd Nkauj See kuj yog hais tias ntshai kawg nkaus, vim Nkauj See nws tawm mus rau qhov twg los Nuj Txeeg ces yeej caum rawv Nkauj See qab tas li xwb. Txhawm rau qhov kom Nuj Txeeg tau Nkauj See lub siab, Nuj Txeeg kuj tau ua ib puas tsav yam rau Nkauj See tsev neeg. Txawm yog li ntawd los Nkauj See niam thiab txiv lawv yeej paub zoo hais tias Nkauj See yeej tsis nyiam Nuj Txeeg, ces lawv txawm tsis lees Nuj Txeeg txoj kev zoo li. Nuj Txeeg thiaj li hais rau Nkauj See hais tias, txawm yuav ntxov thiab lig los peb yuav tsum yog kuv tus poj niam xwb. Lub sij hawm ntawd mas ua rau Nkauj See ntshai Nuj Txeeg heev, vim Nuj Txeeg yog ib tug tib neeg uas nws xav tau yam twg lawm nws yuav tsum kom tau xwb xwb li. Ces Nkauj See nws thiaj li nyob twj ywm rau hauv tsev thiab txawm tsis tawm mus qhov twg li. Lub sij hawm ntawd Nuj Txeeg nws thiaj li tau muab ib qho nyiaj uas yog ntau kawg nkaus coj los mus ntiav Nkauj See tus phooj ywg tuaj mus yos Nkauj See kom nkawd ob leeg tuaj mus de zaub npuas. Ces Nuj Txeeg thiaj li tau coj Nuj Txeeg cov tub txib uas yog tuaj muab Nkauj See zij coj mus ua Nuj Txeeg tus poj niam lawm. Txij li thaum ntawd los Nkauj See niaj hnub quaj niaj hnub seev. Txawm yog hais tias Nuj Txeeg yuav tau Nkauj See lub cev lawm los Nuj Txeeg yeej tsis tau Nkauj See lub siab li. Nyob rau hauv lawv lub zos no kuj tseem muaj ib niam txiv uas laus laus kawg nkaus. Nkawd niam txiv no nkawd tsis muaj me tub me nyuam li, ces nkawd txawm tau khaws ib tug me nyuam coj los mus tu. Nkawd thiaj li muab tis lub npe hu ua Tub Tsim Meej. Tsim Meej nws yog ib tug tib neeg uas txom nyem, niaj hnub mus liaj mus teb, yug tsiaj yug txhu, ces nws txawm tsis muaj ib tug phooj ywg nyob rau qhov twg li. Yog li nws kho kho siab, ces nws thiaj li txawm niaj hnub tshuab ib lub raj. Muaj ib hnub Nkauj See nws tau tawm tuaj mus ncig nrog txoj kev kho siab mloog tej suab kab suab noog quaj, ces ua li cas nws txawm hnov Tsim Meej lub suab raj nrov deeg daws ti puag hauv nws nruab siab. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li taug kev los mus saib saib yog leej twg, ua li cas yuav mus tshuab raj tau kho siab ua luaj li no. Thaum uas nws los txog ua li cas yuav yog ib tug tub hluas uas zoo nraug ua luaj. Thawj thawj zaug thaum uas Nkauj See nws pom Tsim Meej xwb, ces Nkauj See yeej nyiam Tsim Meej heev lawm. Lub sij hawm ntawd Tsim Meej nws thiaj li tig los pom Nkauj See, ces nkawd ob leeg txawm tau sib tham thiab sib qhia tus kheej tag. Nyob rau hauv nkawd ob lub siab ces yeej sib sib nyiam lawm. Txij kiag li thaum ntawd los nkawd ob leeg thiaj li tau ua nkauj ua nraug los mus. Yam uas Nkauj See nws yeej tsis tau qhia rau Tsim Meej paub li hais tias nws twb muaj txiv uas yog Nuj Txeeg lawm. Lub sij hawm dhau los mus zuj zus nkawd ob leeg txoj kev hlub kuj loj zuj zus tuaj. Ces muaj ib hnub Tsim Meej thiaj li pom ua li cas Nkauj See nws ho coj rawv ib ntiv nplhaib kooj nplias nyob rau ntawm nws tus ntiv tes. Ces Tsim Meej thiaj li nug Nkauj See hais tias puas yog Nkauj See muaj txij nkawm lawm. Lub sij hawm no Nkauj See nws thiaj li tau qhia ib puas tsav yam rau Tsim Meej, thiab Nkauj See kuj hais ntxiv hais tias kom Tsim Meej tsis txhob ntsia hais tias Nkauj See yog ib tug neeg liam, vim Nkauj See yeej hlub thiab yeej nyiam Tsim Meej tiag tiag. Tab sis lub sij hawm ntawd Tsim Meej nws paub hais tias Nkauj See yog lawv tus poj niam lawm xwb, ces nws txawm ua ib siab tu moo rau Nkauj See hais tias nkawd txoj kev hlub tsuas tag li ntawd lawm xwb no. Tom qab thaum uas Tsim Meej tu moo rau Nkauj See tag, ces Tsim Meej nws niaj hnub quaj thiab niaj hnub tshuab nws lub raj, xav txog Nkauj See thiab Tsim Meej nkawd txoj kev hlub yav tag dhau los. Puag thaum pib los txog ntua rau thaum uas Tsim Meej tu moo rau Nkauj See thiab nco txog Nkauj See lub ntsej muag luag ntxhi, yeej vim yog hais tias hauv nws nruab siab ces twb sau tag hlub Nkauj See ib leeg lawm xwb. Ho nyob li ntawm Nkauj See, ces nws yeej tseg tsis tau Tsim Meej li. Muaj ib hnub Nkauj See thiaj li rov qab nyiag kev tuaj mus ntsib Tsim Meej. Lub sij hawm ntawd Tsim Meej nws kuj ua txuj coj zoo yam nkaus li ib tug neeg uas tsis mob siab hlo li. Tab sis thaum uas Tsim Meej nws ntsia mus pom Nkauj See lub kua muag poob dawb vog, lub sij hawm ntawd Tsim Meej nws thiaj li teev tsis tau nws lub kua muag cia, ces nkawd ob leeg txawm rov qab los nyiag sib hlub dua lawm thiab. Lub sij hawm dhau los muaj ib hnub, Nkauj See nws kuj rov qab nyiag kev tuaj mus ntsib Tsim Meej dua. Nkawd ob leeg kuj rov qab tuaj nyob yam kaj siab lug rau tom ib lub hav zoov. Tab sis lub sij hawm ntawd ces Nuj Txeeg nws ib tug poj niam kuj tau raws Nkauj See qab tuaj, ces nws thiaj li tuaj pom Nkauj See nrog rau Tsim Meej nkawd ob leeg mas muaj txoj kev hlub yam kaj siab lug xwb. Nws thiaj li tau coj ib puas tsav yam coj mus qhia rau Nuj Txeeg. Lub sij hawm thaum Nuj Txeeg paub li ntawd, Nuj Txeeg kuj yog tias chim kawg nkaus. Nuj Txeeg thiaj li tau muab Nkauj See coj los mus rau txim thiab muab Nkauj See ntaus ob peb nplawg. Lub sij hawm ntawd Nkauj See tej caj npab tes taw mas yeej to tag li, ces thiaj li tau muab Nkauj See coj mus kaw cia yam uas tsis pub tawm mus rau qhov twg li. Lub sij hawm ntawd Nkauj See nws kuj yog tias tau quaj heev, vim hais tias nws yeej tsis nyiam Nuj Txeeg li, tsuas yog tias Nuj Txeeg lawv muab nws zij los mus lawm xwb. Txij kiag li hnub ntawd los ces nws txawm tsis tuaj mus ntsib Tsim Meej li lawm. Ho nyob li ntawd Tsim Meej los nws yeej nco nco Nkauj See kawg nkaus, tab sis nws yeej paub tseeb hais tias Nkauj See yog lawv tus poj niam lawm xwb. Ces nws txawm ua ib siab niaj hnub mus tshuab nws lub raj, nyob ib leeg yam kho siab khuav. Lub sij hawm dhau los kuj tau ntev loo lawm thiab. Thaum ntawd Nuj Txeeg nws kuj xav hais tias tej zaum nyab Nkauj See nws yuav tau ib siab thiab tsis nco Tsim Meej lawm no, ces nws thiaj li tsis muab Nkauj See kaw lawm. Tab sis Nkauj See ces nws yeej ib txwm tsis tau hnov qab Tsim Meej li. Nkauj See thiaj li tau nyiag kev rov qab tuaj mus ntsib Tsim Meej dua. Thaum ntawd nkawd ob leeg kuj yog hais tias sib nco kawg nkaus. Nkauj See thiaj li tau hais rau Tsim Meej hais tias kom Tsim Meej nkawd ob leeg sib pus khiav mus. Tab sis Tsim Meej kuj tau teb rau Nkauj See hais tias Tsim Meej tsuas ib tug neeg uas txom nyem. Yog tias Nkauj See nrog Tsim Meej mus, Tsim Meej tsis muaj ib yam dab tsi, ntshe Tsim Meej yuav coj Nkauj See mus tiv txoj kev txom nyem xwb. Tab sis Nkauj See kuj hais rau Tsim Meej hais tias txawm muaj thiab pluag los Nkauj See yeej txaus siab yuav. Tsuav Nkauj See tau nyob nrog Tsim Meej thiab muaj lub suab luag xwb. Ces Tsim Meej thiab Nkauj See nkawd ob leeg thiaj li tau sib pus khiav. Tab sis lub sij hawm ntawd Nuj Txeeg nws kuj muaj ob tug tub txib uas yog soj Nkauj See qab tuaj mus lawm thiab. Ces Nuj Txeeg nws thiaj paub ib puas tsav yam, nws thiaj li coj nws cov tub txib tuaj mus tos nkawd kev. Ces lub sij hawm thaum Nkauj See thiab Tsim Meej nkawd ob leeg los txog rau ncua kev ntawd, nkawd thiaj li ntsia pom Nuj Txeeg nrog rau ib co tub txib kuj sawv thaiv tag nrho nkawd txoj hau kev. Lub sij hawm ntawd Nuj Txeeg nws ntsia pom nws tus poj niam ua li cas mus tuav rawv lwm tus txhais tes. Nuj Txeeg thiaj li tau txib kiag Nuj Txeeg ob tug tub txib thiaj li tau mus muab Nkauj See chua kiag los mus lawm. Ces Nuj Txeeg nws thiaj li hais rau Tsim Meej hais tias, ib txwm tus tib neeg twg yog hais tias txeeb yam kuv ntshaw, nws yeej yuav tsum tuag xwb. Lub sij hawm ntawd Nuj Txeeg nws kuj tau tua ib hneev mus rau Tsim Meej lub hauv siab no. Tab sis thaum ntawd Nkauj See nws kuj tau khiav ceev ceev mus thaiv kiag tau tus xub, kuj yog hais tias raug Nkauj See lub hauv siab tshaj plaws rau sab tom nraub qaum. Lub sij hawm ntawd Nkauj See nws thiaj li tau pw nthi rau hauv av. Thaum ntawd mas mob Tsim Meej lub siab heev, Tsim Meej thiaj li tau los khaws nkaus thiab puag lias Nkauj See rau hauv lub xub ntiag. Tab sis Nuj Txeeg nws kuj tau los chua ntia thiab hais rau Nkauj See hais tias, yog kuv tsis tau koj, lwm tus los txhob cia siab hais tias yuav tau koj thiab. Txawm koj yuav ciaj yuav tuag los tsis muaj hnub koj yuav tau nrog Tsim Meej nyob. Lub sij hawm ntawd Nkauj See nws yeej hais tsis tau ib lo lus hlo li, ces Nuj Txeeg txawm cia li muab Nkauj See nqa hlo mus lawm. Nkauj See lub ntsiab muag nws thiaj tig los ntsia Tsim Meej ua zaum kawg, ces Nkauj See txawm cia li tau tuag lawm. Lub sij hawm ntawd mob Tsim Meej siab heev heev, ces Tsim Meej txawm cia li tau tuag lawv kiag Nkauj See qab lawm thiab. Thaum ntawd Nuj Txeeg thiaj li coj Nkauj See mus ua dab ua qhua thiab nws tau hlawv ib co ntawv foom rau Nkauj See hais tias txawm yuav pes tsawg tiam los Nkauj See yuav tsum yog Nuj Txeeg tus xwb, thiab Nkauj See nws tau ua txhaum uas yog txoj kev deev hluas lawm. Nws thov foom kom pes tsawg tiam los Nkauj See thiab Tsim Meej nkawd ob leeg tsis txhob sib tau li. Ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws, kuv zoo siab thiab ua tsaug uas nej tseem qee lub sij hawm los koom kuv thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Yog hais tias nej nyiam cov video rho duab li no, ces pab nias like nias share txhawb dej siab rau kuv thiab. Es thaum kawg no tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nco qab ntsoov rov qab los koom kuv nyob rau ntu ob.